Candi Penataran atau nama aslinya Candi Pala, berdiri di Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Terletak di sebelah barat daya lereng Gunung Kelut. Berdiri megah 450 meter di atas permukaan laut. Didirikan abad 12 Masehi atau pada zaman Kerajaan Kediri dan masih digunakan hingga zaman Kerajaan Majapahit atau abad ke-14. Salah satu reliefnya mengisahkan Ramayana dan menggambarkan pasukan kera yang bertempur dengan pasukan raksasa. Tetaplah bangga menjadi bangsa Indonesia yang kaya dengan sejarahnya.